Şehrin kalabalık caddelerinde sessizce ilerleyen dev otobüslere hiç dikkat ettiniz mi? Her gün milyonlarca insanı taşıyan, kasabaları ve şehirleri birbirine bağlayan bu makinelerin gizli bir özelliği var. Belki de hiç fark etmediniz ama otobüslerin motorları hiçbir zaman önde değildir. Her zaman arkadadır. İlk bakışta basit bir tasarım tercihi gibi görünebilir ama arkasında yıllar süren deneyimin, mühendislik biliminin ve insan ihtiyaçlarının ortak ürünü olan derin bir hikaye yatar. Bugün bu tercihin arkasındaki bilinmeyen hikayeyi sizler için araştırdım. Hazırsanız hadi başlayalım. Otobüslerin ilk örnekleri aslında kamyon şasisi üzerine oturtulmuş yolcu kasalarından ibaretti. 1920'lerden 1950'lere kadar üretilen hemen her otobüsün motoru öndeydi. Peki neden? Cevap oldukça basit. Üreticiler zaten kamyon yapıyordu ve kamyon motorları önde bulunuyordu. Mevcut şasi teknolojisini kullanmak hem kolay hem de ucuzdu. Dolayısıyla otobüsler de aynı şekilde üretildi. Ancak bu tasarım ciddi problemler yaratıyordu. Öncelikle otobüsün içerisi dar ve gürültülüydü. Motor bloğu yolcu kabininin büyük bir kısmını işgal ediyordu. İkincisi zemin seviyesi yüksek olduğu için yaşlılar ve engelli bireyler binmekte zorlanıyordu. Üçüncüsü yolcu kapasitesi oldukça sınırlıydı. Çünkü motor ve şanzıman tüneli iç mekandan büyük bir alan çalıyordu. Gürültü sorunu özellikle şoförler için büyük bir problemdi. Motor tam sürücünün altında çalıştığı için titreşim ve ses sürekli kabine yansıyordu. Bu da uzun seferlerde sürücülerin çabuk yorulmasına neden oluyordu. Ayrıca ön ağırlık dengesi bozuk olduğu için yol tutuşu kötüydü ve sürüş güvenliği düşüktü. ...1950'li yıllar otobüs tasarımında bir dönüm noktası oldu. Şehirleşme hızla artıyor, kent içi toplu taşıma ihtiyacı katlanarak büyüyordu. Özellikle Avrupa'da üreticiler otobüsleri sıfırdan özel amaçlı arabalar olarak tasarlamaya başladı. Artık kamyon şasisine dayalı çözümler yeterli değildi. Otobüs işletmeciliğinde en kritik şey koltuk sayısıdır. Bu çok basit bir ekonomik gereçtir. Bir koltuk, bir bilet, bir gelir demektir. Ve işte burada ilginç bir kısıtlama devreye girer. Ülkelerde araçların maksimum uzunlukları yasalarla belirlenir. Avrupa'da 12 metre, Türkiye'de 12 metre, ABD'de ise 12 ile 13 metre arasındaydı. Bu uzunluk sabittir ve değiştirilemez. Dolayısıyla tasarımcıların karşısında tek bir soru vardı. Bu 12 metreye en fazla yolcuyu nasıl sığdırabiliriz? Motor önde konumlandığında araç uzunluğunun yaklaşık %15'ini motor bölmesi çalar. Orta şanzıman tüneli zemini yükseltir ve 6 ile 10 koltuk kaybolur. Ön aks ve şanzıman tüneli iç koridoru böler ve hareket alanını daraltır. Ama motor arkaya alındığında durum tamamen değişir. Ön tarafta geniş bir kapı ve sürücü alanı oluşur. İçeride tamamen düz bir zemin elde edilir. 5 ile 12 arasında ek koltuk yerleştirilebilir. Alt bagaj alanı dev bir depo haline gelir. Yolcu akışı hızlanır ve şehir içi dur-kalk döngüsü çok daha verimli hale gelir. Kısacası arka motorlu otobüs demek, daha fazla yolcu, daha yüksek verim, daha düşük işletme maliyeti demekti. Bu basit ama devrimsel bir değişimdi. Motor önde olduğunda otobüsün içi anında bölünür. Yükselmiş basamaklar, kalın bir şanzıman tüneli, kocaman bir sürücü kabini ve kaybolan koltuklar. Her şey yolcunun kullanım alanından çalar. Ama motor arkaya alındığında taban neredeyse kusursuz bir düzlüğe dönüşür.
Yolcu kabini adeta açılır ve ferahlar. Yaşlılar ve engelli bireyler çok daha kolay biner. İnsanlar otobüs içinde rahatlıkla hareket eder. Bu düz zemin sadece konfor meselesi değildir. Modern şehir ulaşımının olmazsa olmaz temelidir. Düşünün, bir toplu taşıma aracının amacı mümkün olduğunca çok insanı hızlı ve güvenli bir şekilde taşımaktır. Eğer yaşlı bir yolcu otobüse binmekte zorlanıyorsa, eğer engelli bir birey basamakları çıkamıyorsa, o otobüs görevini tam olarak yerine getiremiyor demektir. Düz zemin erişilebilirliğin anahtarıdır. Modern düşük tabanlı otobüsler tam da bu felsefenin bir ürünüdür. Motorun arkada olması sayesinde zemin seviyesi kaldırıma neredeyse eşit hale getirilebilmiştir. Bu rampa ihtiyacını ortadan kaldırarak yolcuların inip binmesini saniyelere çekmiştir. Hikaye sadece iç mekandan ibaret değildir. Motorun arkaya yerleşmesi, sürücünün gördüğü her şeyi değiştirir. Ön tarafta büyük bir motor bloğu olmadığında sürücü camın hemen önünde neredeyse yolun üzerinde oturur. Bu şehir trafiğinde paha biçilmez bir avantajdır. Dar sokaklar, ani frenler, karmaşık kavşaklar, yaya geçitleri hepsi daha kontrol edilebilir hale gelir. Sürücü arabanın en önündedir ve bu da ona maksimum görüş açısı sağlar. Yayaları daha iyi görür, engellere daha hızlı tepki verir, trafikte daha güvenli kararlar alır. Özellikle şehir içi otobüslerde bu özellik hayati önem taşır. Düşünün, sürücü günde yüzlerce durak yapıyor, binlerce yolcu indirip bindiriyor, dar sokaklardan geçiyor. Görüş açısının 1 santim daha geniş olması bile güvenliği arttırır. Büyük bir aracın nasıl hareket edeceğini belirleyen en önemli şey ağırlığının nerede olduğudur. Arkada dev bir motorun bulunması, arka tekerleklerin yola daha sıkı tutunmasını sağlar. Arkadan itişli araçlar, spor arabalar, yarış otomobilleri, hatta Formula 1 makineleri daha keskin viraj alır, daha dengeli hareket eder, daha güvenilirdir. Aynı fizik kuralları otobüsler için de geçerlidir. Virajlarda stabil bir duruş, rampalarda güçlü bir kalkış, kaygan yollarda daha sağlam bir tutuş. Hepsi motorun arkada olmasının doğrudan sonucudur. Ağırlık merkezi daha dengeli dağıldığı için araç sallantıya daha az eğimlidir. Bu da yolcular için daha konforlu, sürücüler için daha güvenli yolculuk anlamına gelir. Özellikle dolu bir otobüste bu fark daha belirgindir. Yolcular kabinin her tarafına dağıldığında motor arkada olduğu için ağırlık dağılımı optimum seviyede kalır. Eğer motor önde olsaydı dolu otobüslerde ön arka dengesizliği çok daha fazla hissedilirdi. En çok hissedilen fark gürültüdür. Bir ön motorlu otobüse bindiyseniz bilirsiniz. Motorun titreşimi, sıcaklığı ve uğultusu kabinin içine dolar. Oysa motor arkada olduğunda yolcular huzurlu bir sessizliğin içinde yolculuk eder. Bu sessizlik sadece konfor demek değildir. Sürücünün daha az yorulması, yolculuğun daha güvenli geçmesi ve uzun seferlerde kabinin daha yaşanılabilir olması anlamına gelir. Gürültü kirliliği sadece dışarıda değil, araç içinde de önemlidir. Modern otobüslerde ses yalıtımı son derece gelişmiştir. Motor arkada olduğu için zaten yolcu kabininden fiziksel olarak ayrıdır. Üstüne bir de ses yalıtım malzemesi eklenince yolcular neredeyse fısıltı seviyesinde bir ortamda seyahat eder. Bir de soğutma sistemi vardır ki çoğu kişi fark etmez. Arka motorlu otobüslerde mühendisler hava akışını adeta bir sanatçı gibi yönetir. Radyatörlerin konumu, fanların açısı, sıcak havanın dışarıdan aldığı yön, her şey yakıt tasarrufu ve motor ömrü için optimize edilir. Motor arkada olduğunda doğal hava akışından maksimum seviyede faydalanılır. Araç ilerlerken arka bölgeye giren temiz hava radyatörden geçerek motoru soğutur. Sıcak hava ise arkadan dışarı atılır ve yolcu kabinini etkilemez. Sonuç mu? Daha uzun ömürlü motorlar, daha düşük yakıt tüketimi ve daha az çevresel etki.
Modern motorlar ideal sıcaklık aralığında çalıştığında hem daha verimli olur hem de emisyonları düşer. Bu da hem işletmeci için maliyet tasarrufu hem de çevre için bir kazançtır. Motor arkada olduğunda bir başka avantaj daha ortaya çıkar. Bakım kolaylığı. Arka motor bölmesi genellikle geniş ve erişilebilir tasarlanır. Teknisyenler motorun etrafında rahatça çalışabilir. Parçalara kolayca ulaşabilir. Ön motorlu otobüslerde ise motor kabinin içine sıkıştırılmıştır. Bakım yapmak için sürücü kabinini sökmek, iç panelleri çıkarmak gerekir. Bu hem zaman kaybı hem de ek iş gücü demektir. Arka motor tasarımında ise kapağı açtığınızda motorun tamamı karşınızdadır. İlginçtir ki elektrikli otobüsler yaygınlaştıkça motor konumu tartışması farklı bir boyut kazanıyor. Elektrikli motorlar çok daha küçük ve kompaktır. Teorik olarak her yere yerleştirilebilir. Hatta bazı modern tasarımlarda motorlar doğrudan tekerleklerin içine gömülüdür. Ama yine de arka motor felsefesi devam ediyor. Neden? Çünkü asıl mesele motorun kendisi değil, iç mekan tasarımıdır. Düz zemin, geniş kapı, maksimum yolcu kapasitesi. Bunlar değişmeyen ihtiyaçlardır. Elektrikli de olsa, dizel de olsa otobüsün tasarımının temel felsefesi aynı kalmaktadır. Hibrit otobüslerde ise durum daha da karmaşık. Hem elektrik motoru hem de yakıt motoru var. Ama yine çoğu üretici bu sistemleri de arka bölgeye yerleştirmeyi tercih ediyor. Çünkü yolcu kabini kutsaldır ve hiçbir mekanik sistem bu alanı işgal etmemelidir. Tüm bunlar birleştiğinde modern otobüs tasarımının görünmez mimarisini görürüz. Bir otobüsün içinde adım adım ilerlerken hissettiğiniz o ferahlık, sürücünün önündeki neredeyse sonsuz görüş açısı, şehir içinde hızla ilerlerken bile stabil kalan ağırlık dengesi ve kabini çevreleyen o dingin sessizlik. Bütün bunlar motorun arkaya yerleştirildiği o temel kararın sonucudur. Bir dahaki sefere bir otobüse bindiğinizde sadece oturmayın. Etrafınıza bir bakın. Ayaklarınızın altındaki düz zemine, camın ardındaki geniş görüşe, kabindeki sessizliğe ve hissedilen dengeye bir an dikkat edin. O hissettiğiniz her şey o görünmez arka bölmede çalışan motorun hediyesidir. Ve belki de o an fark edeceksiniz, otobüsler sadece tekerlekli kutular değil, şehirlerin ritmini taşıyan, insanların hayatını birleştiren mühendisliğin sessiz kahramanlarıdır. Bizden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarda otobüs deneyimlerinizi bizimle paylaşmayı da ihmal etmeyin. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.